Handa na ba? Vale. Nabalo pine. Witatin lang parkeno. Pueblo, Levitico. Por sa ganito. Nabalo pine pa. Pakutan tayo. Tawag ko ba? Tek, pwede po mautang? Nano po ito? Ako rin na pwede. Archuna ko po betis. Ano naman pumunin sa dyan ng Pueblo, Levitico? Guri ang abalo. Tara na! Kenino! King Santiago! Sabi rapin ding makatwami, nung pari, share tong anwagi. Anyapin mayaw sa ing betis, Pueblo, Levitico, amang baldugan balenda ring pari, uli ning king lugal tawo, marakal lang tinangu king kayaw saning Diyos, bilang metong karing mamastul, karing kayang tupo. Iti, metong ya karing dakal apag maragul ning kaya katamong balen. Tunepin na panadaman tamo ing kayang grasya, kapamilatan darening taong tinubod na king kayang kawan. FYI, balo ba na idon Macario Pangilinan at tubong Betis, ing may credit king pa mag-translate king Tagalog version ning Via Crucis king Kapampangan. Makanyan mo naman, ing minunang Pilipinong doktor ning teolohiya, metong ya naman tanyag a Betisenyo. Apin i Dr. Don Manuel Francisco Tubil, ang mayari king UST. Ikwame, malyari niya ano akikilala ring may banggit. Pero tune, apag maragultala ring kaluguran tang pari. Mapilan kareting kaparian na kilala tamo, iamong ambu, ameging obispo at may talagang presidente na ning CBCP. Iamong Ferdy, ang may kilala bilang father tiktokerist. Ang timurin kari among Raniel, among Ervin, among Ding, among Damaso, among Rocky, iamong Mendy, aminabot dinala na banwa. At di nga liwapang sinuyo at susuyo king kawan ning Gino. King kasalukuyan, dakal na pamuring tao Betis, ring makalub ka ring miyaya liwang seminaryo. Bantango mo naman, king awos ning Gino. Bang mas mi palino, iting bukasyon, alina ganap ketiking kekatamong pakamalang komunidad. Pakiramdaman tala, ring mapilang paring, tubo Betis, akasalukuyang susuyo king kawan ning Gino. Makanyan mo naman, karing kabalentamong seminarista, ang magnasang magpari. Linog ko seminaryo kasi nang minsan, nang binisita kami seminaryo bilang youth ministry, atin lang awsan na vocare. At nikit ko, bala mo, tanang kanyaman ng biya seminaryo. At may engganyo kong makyabe ka rin. At may kipag-exam ko kayong seminaryo, may pasar ko. Agyo kong sabihin kaya kayo, nung bakit hanggang ini, manatili ko seminaryo. Kasi dakal ko abalo at patuloy kong dakal pang ababalo. Alim mo king kebalwan, pero lalong-lalo na king sarili. Kung makananong makyabe at nung makananong kaya pang ayusan ing sarili ko. At migit kaniti, ing seminaryo, lalo na akong linapit karing pengari ko. Mas nikit ko ing karelang sakripisyo, anyang atyo na ako seminaryo. Metong eko kalingwan na karanasan, pinitang dakal ko akilalang miyayaliwang klaseng tao seminaryo. May abalo ko nung makanano kong makyabe kareti. Tuturo damo rin naman nung makanano king mas apahalagahan ing kanakong biye at din kanakong karanasan king biye. Ali ko asang punggulan ing kay gana-gana king metong mong litrating seminaryo. Ing biya seminaryo dapat dadanasan niya. Kaya nung atin ka man panandaman na anin kay man pong kakilala panandaman na burinang loob seminaryo, hikayatan niya para makanano man atakmana ing nanong atin king seminaryo. Huling ing biya seminaryo, so panakang lalong pilasan mo ing biya. Levitico, hango po sa salitang Biblia, divides, assists all people in bringing their life and work into line with God's law and purposes. Kaya nga po, sabi ng mga sinapunang tao sa bayan ng Betis, ang bawat pamilya at bawat tahanan ay kakikitahan daw po ng mga pare. Literal, maraming nagpare. Kung para ngayong panahon na ito, medyo nabawasan po. Siguro, dala ng modernong panahon o
nawalan na po ng interes ang mga kabataang lalaki na tumugon sa pagtawag ng Diyos sa bukasyon ng pagpapare. Hindi madali, totoong mahirap, pero kung ikaw ay may panawagan mula sa Diyos, kahit mahirap, ito ay magiging madali. Kaya inaanyayahan ko po ang mga kabataan sa bayan ng Betis. Kung kayo po ay mayroong naririnig na pagtawag mula sa Diyos sa bukasyon ng pagpapare, sana po kayo ay tumugon. Maniwala na ako, ing forever aliya mo karing tipikal a relasyong baluta mo. Nune pati mo naman, ing pakibat daking awos at lugod king Gino. Isundo talang ipanalangin ding kaya katamong pari at ding sablang magpari, banlaludang agampanan ing karelang misyon, ape nga ko king Diyos. Ipangadita mo naman, nalalula pang dakal din kayanakan na tango king awos ning Gino, na tunay bisang sumuyo kay kaban ning karelang bie. Kaya sana, etamo paboren matatda ing lagablab ning bukasyon king kay katamong komunidad. Atin na ka na naman abalo ne, may kakalingman idake iting abalo mo. Male mo, may awos na ko. Makasadya na kang tango. Basta't, may kakalingwan tukyaning puso mo. Dakala salamat king pamakiramdam, ang king tuto king pamiyabe. Always think, think. SANTHINKTIAGO!